Felly Ifan, ydych chi'n barod ar gyfer Eisteddfod Rhyng 2018? Wel, fi'n credu bod ni erbyn hyn. Mae lot o ymarfer dim mewn iddo fe. A, wel, jyst gobeithio bod ni'n troi mas yn iawn ar y diwrnod. A ni yw'r tro cyntaf i Eisteddfod Rhyng cael ei gynnal yn Llambed. Pa wyt ti'n meddwl bod hi'n bwysig bod y Rhyngol yn dod i dre fel Llambed? Fi'n credu mae'n dda achos mae tre fel Llambed sy'n lot o busnesau mawr na, so mae'n cefnogi lot o busnesau bach lleol a dod lot o arian yn ôl mewn i'r gymdeithas leol a pethau fel yna. A beth sy'n cael ei gynnal yn ystod y penwythnos? Wel, heddi nawr mae chwaraeon, so mae pêl-rwyd y merched a rygbi a pêl-drod y dynion, a wedyn y fori wedyn mae Eisteddfod Rhyng. A beth fydd yr uchafbwynt i tîm bersonol yn ystod y penwythnos? Y rygbi heddi a'r, deuaw doniol fori. A wyt ti'n cystadlu dy hunan yn un o'r cystadlaethau? Ydw yn un o'r piano a yn yr deuaw doniol. A pwy sy'n cymryd rhan yn y gigs nos fory wedyn? Mae Fleur de Lis a lot o fandiau eraill hefyd, yn ogystal â cwpl o DJs lan 'na hefyd.